Na pewno częścią projektu było to, żeby przyjrzeć się filmom i zastanowić się, jak możemy odegrać te role. W związku z tym, jak też w teatrze możemy pokazywać sposób poruszania się i właśnie to, co mówiłaś, te różnice genderowe i jak odgrywamy gender. Więc jakby w ten sposób analizowaliśmy sytuację, jak można by świadomie pracować z ciałem, ale jednocześnie chodziło też nam o to, żeby nie zamknąć się tylko i wyłącznie w tym odgrywaniu ról, ale też myśleć, gdzie jest to coś pomiędzy, bo cały spektakl jest nie tylko na temat Hitchcocka i filmów, ale też relacji zespołu, aktorów też do tego tematu. W związku z tym myślę, że też faktu, że nie robimy filmu na scenie, w związku z tym też inaczej pracujemy z reprezentacją. Jakby aktor jest aktorem, ale też może jakby odgrywać różne role i ucieleśniać je w różny sposób, więc jakby pracowaliśmy w ten sposób dosyć dużo, ale też spektakl jest tak podzielony, że mamy części rozmów, w których faktycznie zastanawialiśmy się, jak ułożyć ciało, czy jak powiedzieć tekst, jak ciało może nam pomóc pójść w jakimś konkretnym kierunku, albo właśnie przeciwnie, lub pokazać to odgrywanie roli. Ale są też takie fragmenty, gdzie bardziej bawiliśmy się jakimiś sytuacjami, gdzie może mniej każdy podchwytuje jakiś element, ale zastanawialiśmy się ogólnie, jak ciała, przedmioty są reprezentowane w filmach i jak w jakiś inny sposób można by też to schematyzować. Gdy zaczynamy już wymyślać konkretnie, mamy konkretne pomysły na sceny, to zdarza się, że wtedy pracujemy tylko na przykład z dwoma osobami i wtedy będę proponować jakieś uwagi, ale tak naprawdę głównie wszystko wypływa od aktora. Jakby nigdy nie staram się narzucić i wymyśleć sobie, że ta osoba powinna ruszać się, chodzić albo w jakiś tam sposób, tylko raczej staramy się podchwycić to, co zaproponowali aktorzy. A następnie jakby wspólnie pracowaliśmy nad jakąś metodą, nie wiem, chodzenia. Bardzo dużo pracowaliśmy też na rytmach. W związku z tym jakby to ciało jest też efektem jakiegoś sposobu myślenia o tym, jak coś układać dramaturgicznie, jakby posługując się, że ktoś wchodzi, wychodzi tempem. I wtedy trzeba dostosować na przykład ciało, czyli nie wiem, w jaki sposób chodzimy szybciej, wolniej. Więc to